Akuru ba Njuri Ncheke ntere Ciembe ni baumirite na wikira kayuko kiri nu ubati kuria siasa cia ikundi kia ungavana mwakene yo 2027. Akuru ba baugite Ameru kaitene ka ni baiyikite ngavana Mutuma Ntwethingia na nau mbere Ameru bakethira bakibanga bakiromba Mithika Linturi na Peter Munya kwebela siasa cia Meru na baitie nau iru nontu bo ni baitire bunene kisiasa bacwite thirikari nene. Bakiria bwite Mutuma na bati kwiyikwa nontu niwe ukethira akiritira Ameru ngui mwanka mwaka yo 2027. Dennis Mugendi aina riboti. Mumiru augire mukuru akarite gatinene ka muti nonaga kuraja nkuruki ya muiji ari gacaurine. Nabo bari akuru ba Igembe bario ba Njuri Ncheke na bangi nibonete kuraja ati Meru ikagira mono iri utongeriene bwa ngavana Isaac Mutuma Ntwethingia, na bariuga kuri na bata agwatwe mbaru kinya kithurano kijite, tontu kinya ri norio igita ria Igembe nyuma ya Imenti na Tigania kwithirwa kwari na giti kia ungavana. Kuri antu bakai, nontu ti antu ba Meru bakuua, batikwigua bawiritue riria muntu umwe kuuma Embe araire ngavana o Meru, na tukimenya Imenti, region ya Imenti ina ngavana maita yeli, region ingi ya Tiania iria ina Munya uria utongoretie, nika tukua iita ri Iembe kinya rio nontu i part o Meru, nontu ni Embe region. Tusapote twi twinthe turi antu ba Meru community. Tusapote Mutuma nikenda omba kudeliver. Na ncoke mbue iboya ki Kiraitu Murungi. Nontu Kiraitu Murungi vision yake ni itaa mbali. Kuua iita ri ni tuunge Iembe mukono, nontu iri ungite kabila ingi cionthe, region ingi mukono. Batwi tukenda kutharanira kana kuura mwana wetu uritine thaa ii, twimucokagia nkatho mono nontu Meru nirakirire, twina ita ria miaka 2, tuturaa kumatuka na kilele gitikuthira. Ka tucokerie gaita kai Mutuma, Reverend, nontu bwa ngugi iria aritite. Nawe Peter Gatira Munya na Mithika Linturi berigiritwe kuromba giti kiu kia ungavana, untu nabu bombi kureta nsabasabano inene gatigati kao na gutuma kinya Mutuma rugendo rwawe rukagitarua. Akuru baba bari beribite siasene cia kinthi cia iti binene, tontu bari thau, Meru ibatigire Mutuma amitume. 2027, ka tukuria asiasa betu ba Meru, muno twina antu bakinyite kuraya. Twawirua muno antu ba Meru, baromba iti binene, yontu Munya na ara ki thirikari iria inene, baina aki kuromba iti kia president kana kia munini o president. Mithika Linturi nakinyite kiwango kiu, omba kuromba iti kia president, kana nyumwa ira ki thirikari iria nene. Na Mutuma narekwe nwe, anasiasa batienda ngwibua. Na kinya mwanasiasa bukabwithia nthi, barabara ya itia na uru atura Nairobi, mwanasiasa atimiona, atimiici. Indi twolelieni Mutuma, antu ba Meru, ni bureke kwirwa Mutuma ni Mwembe, na Tiania nio Kiraitu na Munya. Munya nwetu na ni mwana wetu. Ai tumwendete ri twamuthurire, ni twamwere kura. Na waeta ringi nario nontu wamba kwithirwa nikeyite kuthukia, twacia kanya, kenda Embe acia kanya, utuike Tiania kwona kanya. Batu Embe itukwenda Tiania, itukwenda Imenti, nindi ni twoe kanya ketikie kia Mutuma 2027. Tutikwaria ria riri ndi ndaigene. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.